Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Oke sahabat YouTube, kali ini saya ingin berbagi cara membuat sirup untuk mengobati batuk. Oke, jadi kita di sini hanya memerlukan dua bahan saja, yaitu jeruk, kecap, dan kita menggunakan alat pemeras jeruk. Jadi kalau misalnya teman-teman mau menggunakan tangan juga bisa, saya menggunakan ini biar simpel aja. Kemudian kita perlu sendok dan wadah untuk sirup yang akan kita buat nanti. Tapi sebelum lanjut videonya, teman-teman juga jangan lupa untuk like dan subscribe agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Oke, kita lanjut aja pada pembuatannya. Pertama, kita peras jeruk, kemudian kita campurkan dengan 1 sendok kecap. Jadi 1:1. Dan ini dia, setelah kita campurkan 1 jeruk peras dan 1 sendok kecap. Oke teman-teman, jadi selain ini bisa menjadi obat batuk, ini juga bisa menjaga imunitas tubuh karena kaya akan vitamin C. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.